Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Kukulankhulirani m'malo mwa inu amene simungathe kulankhula koma mmafuna mukulankhula mumanena inuyo koma mawu anu sangamveke. Ndiye mpulumutsi wanu ndi ineyo amene sindimaopa kumangidwa ndimangoyima pa chilungamo. Kodi muli bwanji inu IMCP media team yanu komanso aku MBC amene mmapanga matama mukamapanga mapulogalamu anu onyoza zipani zosusa? Kodi funso nkumalifunsa mamawa uno nkumanena kuti mmati paja APM wakalamba, ena nkumanena kuti APM wafa. Kodi APM watuluka uja mwayiona bwanji gemu? Mwayiona bwanji gemu? Kodi mmene zilili buja apitirize kupangaso misonkhano kapena akalowe ku page house? Nthawi zina umayenera munthu uzipanga zako osamanena za ena. Ndi apatu mwaziona inu palibe amene akunyamula anthu m'malole. Anthu angozuka okha amene kumathamangira kuti akamuone APM. Nanga aja atimvese programu akuluakulu opanda ntchito kuti munasuluka kale mwayiona gemu. Nanga media team ya MCP mwayiona gemu zanu tupangolini watuluka. Sakunyamula anthu, sakuitana anthu koma anthu angobwera okha. Kuteroko mikozo ikungokoza nokha kumeneko. Lero ndi alankhulira Malawi nkhani zikulu. Tilowa m'makhoti akuno ku Malawi komanso tilowanso m'makampani osiyanasiyana amene amapanga za pension. Koma ndisanafike kumeneko ndikufuna ndinene nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene inu mayi Merini Yolam mukuyenera mutengepo gawo. Makamaka zimene zachitika ku Blantyre, Nsewa opita ku Makheta ochokera ku Ndirande bypass ya Makheta kumene kunayikidwa road block ya polisi chifukwa cha mchitidwe umene wa umbanda, mchitidwe ophana, mchitidwe ochitidwa chipongwe anthu anjinga za moto. Apolisi adayika kumeneko ndondomeko ya road block kuti anthu anjinga za moto asamayende madzulo. Koma chomvetsa chisoni nchonena kuti zana apolisi amene anali pa road block imeneyi anaona amayi ena anatengedwa pa njinga ya moto ndi munthu wina, anthu atatu kupita kwawo kuchoka ku Ndirande kumalowa ku Makheta. Zomvetsa chisoni chonena kuti apolisi amene wawa anasegula mfuti yawo ndi kuwaombera anthu amene wawa. Tikunena pano anthu amene wawa ali ku Queens. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti mayi wapwetekedwa, zibambo wapwetekedwa, oyendesa njingaso nayenso wapwetekedwa. Nkhani yonena kuti apolisi atauza kuti anthu waime sana ime, zosatira zake anawaombera anthu ngati ndi okuba. Ndizomvetsa chisoni kuti apolisi athu khammakhala mutamwa mtonjani, khammakhala mutadya chamba, kumapena pake muzichita act in a professional manner. Andingutheka kuti nkhani imene mayi Merini Yolam simukuyiziwa, muyiziwe kunena kuti anyamata ano aombera nzimayi, aombera nzibambo, azibambo awiri pa njinga ya moto, ati tchimo lawo ndi kusayima pa road block. Sindikukhulupirira kuti ndondomeko imene anapanga apolisi ndi yabwino yoombera anthu osalakwa muziko limene mulibemo ngakhale nkhondo. Tchimo chifukwa sanayime pa road block. Apolisi athu ndi openga, apolisi athu chimakuchitikirani ndi chani pena pake mukamapanga zinthu muzipanga zinthu in a professional manner. And izizi munayenera kumaphunzira chifukwa anzanu ena mbuyomu achitapo khalidwe ngati limene lili losakhala labwino, zosatira zake ali mundende. Tikunena pano tazigwirani ntchito yanuyo mosatira malamulo. Mfuti si chinthu chokuti muzikangogwiritsa ntchito mwachisawawa ndi kumaphera anthu. Ayi, malamulo a dziko lino sakukamba zimenezo. Nkhani imene ndikubwera nayo yachiwiri leroli
ndi nkhani ya anthu onse amene ali pa pension, amene anayenera kuti alandire ndalama zawo kuzera ku makampani kapena tinene kuti makampani amene amapanga za pension ngati a Old Mutual ndi anzawo. Anthu amene wawa makampani amene akuzunza makalayanti kwambiri. Ena tikunena pano akulephera kuchita access pension yawo, kumangowauza kuti bwerani mawa, bwerani mawa, bwerani mawa. Ena tikunena pano ali ndi matenda ngati a sugar, ma BP, ena anakalamba miyendo yawo akulephera kuyenda. Koma yeti inu anthu amene makampani amene mmasunga ndalama zawo zopakana lero simukuwapasa, and especially anthu amene amagwira ntchito ku Admark. Anthu aku Admark akuzunzika kopsa pakana lero, palibe chimene chikuchitika kuti anthu amene wathandizike. Andisini kudziwa kunena kuti kodi boma lathu limaganiza motani, asogoleri inuyo andale mmaganiza motani, simmakhala ndi mtima omva chisoni mukaona anthu amene anayenera kuti azilandira pension yawo pakana lero sakulandira pension. Kodi chimakuchitikirani ndi chani? Apapa ndi pamene muti muyambeni kujijirika kuti mwina muwathandize anthu ena ndi ena amene ali ndi ndalama zawo kuti muwapase, ngati mmene mwapangira kwa mkanda kuja kufamu kwa achakwera. Lero titalengeza kuti anthu akumene kwakudandaula, lero ndi pamene anthu aja ati apasidwe ndalama zawo. Ndipo ndikuchita monitor kwambiri, ndikuchita monitor tione kuti kodi anthu ako ankanda kunchinji ndalama zawo alandira, mutagwesera mitengo, mutagwesera nyumba, mutaonongera minda yawo ndi cholinga kuti ati mungoyikamo mapolo kopita ku famu ya Chakwera imene anapita ku nthawi kumakaendera ndi Minister of Agriculture kumakanena kuti ulimi ndi ofunikira, yeti amapita ku munda kwache. Ni munthu womvetsa chisoni iwe kwambiri, msogoleri amene ndi osamva, msogoleri amene maganizo ache amangoona ndalama basi, samaonanso china chilichonse. Choncho anthu amene ali anagwira ntchito mboma makampani osiyanasiyana sakulandira ndalama zawo. And this is a wake up call to Reserve Bank of Malawi. A Reserve Bank of Malawi munayenera kuti you should wake up, muonesese kunena kuti makampani onse amene akulephera kuti aziyapasa anthu ndalama zawo, amene wawo munayenera muwasete, munayenera muwapase warning, musawapase mpata wokuti azichita operate muno Malawi chifukwa akuononga mbiri ya dziko lino. Nkhani ina imene ndikufuna kulankhula lero, ndikufuna ndilankhule za kumakhoti akuno ku Malawi. Ndifuna ndilankhule ndi inu anzikamanda wamkulu wa makhoti kuno ku Malawi, kunena kuti anthu tu ku Malawi kuno akuzunzika. Milandu yawo ena milandu yawo ikutha 20 years, ena 30 years koma osachita resolve. Anthu akuzunzika kwambiri, especially amene mwina akufunafuna ndalama zawo kuti mwina apasidwe ndalama zawo kuzera ku zigamulo za ku khoti zimene zisizi kuyenda. Milandu kumayidabwa kuti kodi milandu ya anthu osaukayi izatha liti? Mose mene anaamba kuyenda, anaamba kumayenda kumaononga ndalama, pakana lero kumangomva kuti Adijani pakana 4 years, 5 years, 6 years. Ena pakana anafika size yomwe alira milandu yawo idakalibe ku khoti pakana lero sidachitidwe resolved. Choncho ndimafuna ndikupempheni inu anzikamanda wamkulu wa makhoti, amene ndinu munthu wabwino kwambiri, amene mumagwira ntchito yanu mwakadaulo, mukanawalangiza anyamata anu pali milandu ya anthu osauka imene sikuchitidwa attended. Ndiye kuti mwina munthu kuti mlandu wako ukhale kuti ukugamulidwa, ndiye kuti kena kache kachitike, kachinyengo kena kache kachitike. Izizi zikupangisa kuti judicial system kuno ku Malawi ikhale very very unfair kwa anthu amene ali underprivileged. Ndimafuna ndikupempheni inu akumakhoti kunena kuti thamangisani milandu ina ikutenga zaka anthu kumangoyendera, ena kumangokhumudwa, especially pakakhala kuti munthu uyo ndi osauka, mwina akulimbana ni munthu olemera. Anthu olemera ndi amene amalandira chigamulo chawo msanga, amene amalandira treatment yabwino mmakhoti, koma anthu osauka ayi. Zili ngati chimozimozinso awawa Anti-Corruption Bureau ndi bungwe lomvetsa chisoni kwambiri. Anti-Corruption Bureau ati akupanga strategy inayo ati inachita expire. What is the reason why we have Anti-Corruption Bureau in Malawi?
sindimamvesayi anti corruption bureau kuti ntchito yanu mmapanga mukamanena kuti inayo yachita expire strategy inayo mwagwirira ntchito patipo popeza palibe chimene mmapanga milandu imene imakhala ku polisi kapena ku khoti imene imayenda msanga ndi anthu okuti abambuzi koma kwa aliyense amene wagwidwa ni mulandu wa corruption pakali panomba munati mpite ku khoti mungomva kuti azabweraso chaka chamawa especially apa tikupita kuzisankhoku milandu yonse ya corruption palibe imene ikuyenda mwayiyimisa anthu amene akumangidwa kumene koko ndi amene anaba nkhuku anaba mbuzi kapena anamenyana ndi zimene tuzikuchitikatu mmakhoti mu milandu imene imayenda bwino ndi imeneyo koma yonse imene yokhuzana ndi zokubayiba zonse zokhuza za kumakhoti anthu osauka palibe chimene chikuchitika andi ineyo ndimadabwa kunena kuti kuli katangale kwambiri makamakaso ku ofesi imene ya DPP kuli katangale milandu yokuti aboma amuchite defend munthu amakamuchita munthu amene walakwiridwa amakakhala kumbuyo kwa munthu amene wolakwayo mwachisanzo mayi wina mwana wake anaphedwa msewu wa Zomba ndipo munthu amene wokuphayo apagali anampha ndi galimoto munthu ameneyo wapanga ngozi zosiyana kuyitengera nkhani kupita ku khoti akupezeka kuti a DPP Director of Public Prosecution akukhala kumbuyo kwa munthu uja wokupha uja eti anthu amene analuza abale awo akuvutika kwambiri kuti apeze chilungamo chikukanika so kuno ku Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri limene limakomera anthu olemera anthu osauka chawo palibe anthu osauka ngati amapeza chilungamo ndi nthawi ya kampeni ngati inoyo azilandira ma 500 azilandira ma 1000 kodi tuziliko tukunja kukuli kunamizidwa koopsa kunamizidwa achakwera kunama koopsa nduna zawo zikunama koopsa komano Amalawi lilipo siku limene atazalankhule siku lake ndi limodzi azalankhula pa 16 ndikupempheni Amalawi nonse kumene muliko mwaona zoopsa zakazi sikisizi mwaona zimene simunazionepo mwakumana nimi kungirima ndofunika ndithu muteteze voti yanu padakali pano adakayenda abetu mmizimu kumatolera zovotera ndikumakulembani mayina ndi ena opeperawo ndikumalandira ma 2000 samalani kwambiri kutera kumukati chonjo ndiye kuti mwavota komanso inu a opposition inu ndinu makape kwambiri munayenera mupange strategy yanu ya mphamvu yonena kuti muteteze voti imene ikubwerayi chifukwa awa nde akonzeka kubera tikunena pano ku headquarters ya polisi kuli kale ati afuna ike tale center kumene kokwa amanga kale maujeni amanga kale ma computer kumene kuma screen akulu kudikirira kuti azizachita ati monitor zisankho for the first time in the history kuona polisi yakutengapo gawo ndikumafuna kuti azichita monitor zisankho inu ndinu makape kwambiri kuona masalari omvesa chisoni anthu osauka enu mukamwalira mmakayikidwa nyumba zokuti simungalowe bokosi kukuyikani bokosi lani lopanja koma muli kaka kuphatikizapo ndi ame muli kaka kumafuna kuti muzisiya kugwira ntchito yanu kumafuna kumachemerera andale kumayikira andale kumbuyo lero zinthu zakupanani kwambiri mulibe china chilichonse mukuzunzika anthu inuyo so mukuyenera Amalawi musamale kwambiri makamaka azipani zosusa kukula mtima kumene mukukula mtimako taona nimene watulukira nzanuja Professor Arthur Peter Mutharika uja pamene pajapaka nakhala kuti pali amayi Joyce Banda pamene pajapaka nakhala kuti pali Nankhumwa pamene pajapaka nakhala kuti pali Atupere pamene pajapaka nakhala kuti ujeni Chihana uja mene watulukira a Prophet Mbewe nonse achina ujeni Khumbo Kachali achina Mwene Fumbo nonse mukanakhala wani broko achina Kabambe kodi anthu amene wakanazikozera motani koma ayi ndithu mukukanika anthu inu kuti mwaombole Amalawi mukukanika komatu izizi mulungu akuona ndipo amshuwa kunena kuti mulungu pa 16 pano apanga miracle anthu amene akonzeka ndi zigawenga zawo zokuti azikapita m'masenta mwazimenya anthu azikamo mavoti ovota machini yawo amene apanga kuti ati munthu kamafuna kuvota ati uzilowesa chala m'machini icholinga kuti abere mulungu achisiya amene ndi muzi wa inu
akukanthani kwambiri agalu inu muziwase kuti mulungu ndi wazatheka bwanji. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.